Ya WhatsApp Mamang. Jadi sekarang gua mau ngobrol akan mencari belut gitu ya. Pokoknya saksikanlah. Ayo. Oke, kita udah bawa peralatan. Jadi kita bawa senter juga. Ini ember. Oh, dan jangan lupa ini pakai golok ya. Jadi nanti si belutnya itu ditak gitu ya. Biar tewas gitu. Ayo pokoknya kita lanjut ke sawah. Yuk. Oke, jadi nih suasana perjalanan sama Aijong. Aijong. Mantap. Jadi kita turun ke sawah. Ini pohon bambu tuh, ke bawah nih sawah. Nah, tetnya itu mak banyak batu nak. Oh, jadi sana tuh sawah ya. Pertama-tama buka sendal. Buka sendal dulu. Taruh sendal sini. Di saatan aja ini. Mana bedok? Persiapan pertama golok guys. Ayo kita turun. Yuk. Ini mandi dia nya. Oh, tata. kamera bawa dia pak. Oke guys, selamat menyaksikan. Mudah-mudahan ada guys. Jero guys. Wah, jero. Wah, jero. Ternyata daun guys. Wah. Tuh, jadi segini ya. Jadi kita tuh lihatnya ke bawah ya. Tuh. Jadi kalau malam tuh belut. Ada kendalanya itu bulannya malah keluar lagi. Jadi kayaknya susah. Udah ada seekor-ekor angsa. Jero ieu mah ya. Tayeun naon nak? Laukna dia. Gini gitu nya. Onyong-onyong. Lain nak. Onyong-onyong. Bulan, gagal. Ini mah kos kieu laukna.
Kayu gabus, anak gabus ya. Tah, detik kan. Itu. Ya. Aduh. Pulang tuh. Guys, dapat guys. Anak gabus. Anakan gabus. Buat kita peternak lagi. Mantap. Lanjut. Itu lawan kokokan. Kokokan. Tah, gabus dia, lain ini mah. Tah. Mana? Itu. Tah. Betok. Buat di kolam. Gak apa-apa, kita kumpulin guys. Kumpulin. Kosong deh, bagaimana deh? Kosong ya. Dek, coba acar kan dek. Oh, iya nggak cibuk kak. Gede. Tahu tak kadinya biru udah. Kemana? Tak kadinya nggak cibuk. Bunga kakak mari. Itu. Kawan nak. Yuk. Bapak. Hah? Bapak. Susah guys. Ini. Sama dia lagi. Lain. Ini anak. Kita pindah pulau. Ih banjir. Rumah. Gagal guys. Kalau ada. Nah gabus itu mana 10 cm mah. Bisa terus ekor aja. Dek. Yuk. Mana gitu? Hah? Oh. Kamu suka tinggal ya memang? Iya. Anu ini weh. Pakai iya. Oke. Anak gabus 10 cm. Itu onggon ini. Aduh. Gagal guys. Gagal. Bulannya makin bersinar. Diprediksi belutnya nyungsep lagi. Nyungsep. Ih, bangkong. Bangkong guys. Ada apa baru ya belut bakal. Ekor aja. Oh, gagal. Terakhir awas kotor. Pai mah rada deta. Tah, lauka tah. Masih dek. Kenyaho. Bebetok. Betok. Gabus naik panas sih dek. Cupang. Cupang.
Gagal. Mulih. Ayo. Mulih. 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 Mulana. Jadi sebab akibatnya kurang ya. Sebabnya dari kata orang dulu itu kalau mau berbut malam, kalau ada bulan purnama katanya si belutnya itu masuk lagi. Rumput lah kata bahasa Sunda mah. Cuman tadi mah gelap, tapi sekarang keluar lagi. Otomatis gagal alias jong. Jong. Aduh. Aduh. Mending kita pulang aja guys. Yuk pulang. Boro-boro. Kaang dulu itu kak. Oh, emang tutup. Ini atau naon syaratnya? Hah? Cabe, orang cabe. Mana? Iya. Iya kak toh. Guys, hati-hati. Guys, ikan guys. Ikan guys. Ah, Ini di sawah sangat banyak sekali ikan nila guys. tuh di sawah ini guys. Coba. Cuman waktunya udah malam ini. Aduh, kita pulang aja lah. Oke Mamang, jadi konten kali ini gagal lagi ya karena diakibatkan corona. Bulan purnama lagi keluar. Bulan purnama jadi si belutnya nggak keluar gitu. Jadi gagal gitu lah. Terus kita masih tunggu. Ya nanti tunggu episode kedua. Tuh jadi kita pulang. Akibat salah setting. Halo. Halo. Oke Bang, jadi videonya udah sampai sini aja ya. Pokoknya yang belum like dulu, yang belum subscribe dulu. Ayo. Goodbye lah. Sukses, mantap. Mantap.